Apakah iyami nato mabbere jama okko masiji'e narekko ramalangngi? Aja laloko naengka sompai ramalangnge. Nigi-nigi tau sompai ramalangnge, maka Ramadan akan pergi meninggalkan kalian. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi sembahlah Allah, sompai Puang Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi tau sompai Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala de' nengka nasalaiwi atanna. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu. Innallaha sami'un alim. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli. Arsalahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terkhusus kepada yang saya hormati Bapak Haji Siara Barang yang merupakan sahibul bait. Ya, ini sangat luar biasa, Bapak dan saudaraku yang dimuliakan oleh Allah. Kita doakan beliau, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan hidayah, petunjuk, dan kesehatan kepada beliau. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sitinajai ipetalakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia petunjukna lao ri idi maneng. Esso wenni pabberena Puang Allah Ta'ala. De' nayulle rekeng, de' nayulle bilang, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. De' to nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala iwaja. Iye, de' to nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala isewai. Tapi iyaro pabberena, Pak, lo okko idi, Pak, Ibu, gratis untuk kita nikmati. Siddimi parillauanna Puang Allah Ta'ala lo okko idi atanna, iyanaritu sukkurukiwi sininna pabberena pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Naiyatonaha makkokkoe, Pak, menjadi ironi lao okko idi maneng sesanna rupa tauwe. Di saat nawarengngi Puang Allah Ta'ala pappinyameng, di saat nawarengngi Puang Allah Ta'ala barakka pammase, kadang-kadang idi sesa rupa tauwe takkalupaki pole ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Dan inilah yang disampaikan oleh Allah di dalam Al-Quran di surah Ibrahim. "La in syakartum la azidannakum." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Narekko musukkurukiwi pabbereku, la azidannakum." Ingat, Pak, la di dalam kalimat la azidanna adalah lamut tarkib, pappakiassa, kata-kata pasti nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Narekko musukkurukiwi pappinyamekku, narekko musukkurukiwi pabbereku, la azidannakum, pasti," kata Allah, "akan Aku tambahkan nikmatku yang lain kepadamu. Wala in kafartum," naengkia narekko pada muassakkarengngi pabbereku, pappinyamekku, naseng Puang Allah Ta'ala, Inna adzabi lasyadid, sitongeng-tongenna paccallakku naseng Puang Allah Ta'ala, lasyadid, teramat pedihnya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko lisuki pemeng ranna-ranna i iyewe aya'e, Pak e, itale-tale i iyewe aya'e we, ternyata siddimi parelloanna Puang Allah Ta'ala lokko idi, isukkurukiwi bawang pabberena, isukkurukiwi pappinyamenna. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang dimaksud dengan tau engka sukkurukiwi pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, narekko engka pabberena pappinyamenna lo Puang Allah Ta'ala lokko idi, Pak, fahaddits, irampe-rampe. Iye, pekko carata rampe-rampe sukkuru ka Puang. Iye, salah satu di antaranya adalah dengan mengucapkan lafaz alhamdulillah. Iye. Tapi narekko iyemiro bawang syukur dengan lisan, ai depa nagenna, Pak. Parellui isukkuruki nasaba pangkaukeng, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Jadi maka tu ega tau nakkeda, "Ustaz, sukkuru ka iya, menre wassele na galungnge, tapi de napassui sekkana." Berarti de nasukkuru, Pak. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yako engka tau, Pak, mega pabberena Puang Allah Ta'ala dalam bentuk rezeki, dalle, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, mega mi rasanya waramparang iwaringi ko Puang Allah Ta'ala, makkeda bammi sukkuru ka iya, tapi tidak direalisasikan dalam kehidupan, maka dia belum termasuk hamba yang bersyukur. Sitongeng-tongenna atai iye sukkuru e tongeng-tongeng, narekko napakanassai alena suju roko makkiata okko yolona Puang Allah Ta'ala, dalam hal ini napigau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala, namaraja ennini ri sininna anu nappisangkangngi Puang Allah Ta'ala. Itu adalah hakikat hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae mancaji akkacueretta idi rupa tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang 14,5 abad yang lalu. Ye. Di tengah-tengah sahabat, okko tengngana sahabat e, Pak, napaui Nabitta makkeda, "Maladde uddanikku lo okko sininna silessurekku." Mette'i sahabat e makkeda, "Engka mopaga pale tau maladde tuddani e surona Puang Allah Ta'ala isaliwenna idi iyehe?" Makkedawi Nabitta napodangngi sahabat e, "Antum ashabi, antum ashabi. Kalian semua adalah sahabatku. Kalian semua adalah sahabatku dan kalian semua akan membersamaiku kelak di dalam surga." Tapi iyawi uddanie naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam iye wettuewe adalah ikhwani, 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 saudaraku, saudaraku, saudaraku. Siapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda Nabitta, ummat iye engka matu takkappo maddimonri, de nengka nitai rupakku, de nengka usita rupa, de nengka usitudang-tudangang, de nengka uberjuang subawa, nengkia mereka datang dalam keadaan beriman kepada Allah. Mereka datang dalam keadaan beriman kepadaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah saudaraku. Siapa yang mereka, Pak? Idi maneng iyewe, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kita semua ini, Pak, yang 14,5 abad yang lalu dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye, pantaslah narekko makkedawi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Maka salawat sesungguhnya yang kita baca, yang kita lafazkan adalah merupakan rangkaian salawat rindu kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat ini singkat, Pak, tapi mampu menyentuh kalbu kita yang paling dalam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerinduan inilah yang dirasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga makkeda Nabitta, "Ikhwani ini, iyana matu silessurekku," naseng Nabitta e, "takkappoi rigau engkana mereka berhak untuk meminum air di telagaku," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telaga Al-Kautsar yang barang siapa meminum seteguknya, nigi-nigi tau minungi siteggo waena pole okkoro telaga Al-Kautsarnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka tidak akan pernah lagi merasakan lapar dan dahaga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, Pak, kerinduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa kita balas walaupun dengan salawat yang singkat yang kita bacakan tadi. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, depa nasiaga essona wettue, Pak. Bulan Ramadan telah pergi meninggalkan kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan ini masih bulan Syawal. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Bulan ini masih kita berada pada bulan kemenangan. Syawal itu, Pak, bimakna kemenangan. Ye, maradekaki, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena di bulan suci Ramadan, Pak, luar biasa. Hampir seluruh masjid, sininna masiji e, kita berbicara dalam konteks Kabupaten Sidrap saja, Pak. Hampir seluruh masjid okko Kabupaten Sidrap iya wettunna Ramalang, Pak, full, mappammula massempajang subuh sampai subuh berikutnya. Full. Bakka tania mani bawang lima wettu. Kita rangkaikan dengan salat yang lain. Mattaraweki 28, ada yang 20, dan seterusnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Tania mani bawang salat tarwih. Tania mani bawang salat witir. Tapi kadang kita menambah dengan salat taubat di hadapan Allah. Kita salat istikharah di hadapan Allah. Kita salat tasbih di hadapan Allah, kita tahajud di hadapan Allah di bulan Ramadan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Luar biasa, Pak. Maka jaminannya, makkedawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pura mappuasangngi uleng Ramalangnge. Iye. Mattongeng-tongengngi imanan nakarana teppa, wahtisaban, nennia mattongeng-tongengngi degaga nakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala mi. Dan saya yakin, Pak, ibadah puasata, ibadah lain-lainta yang kita laksanakan ilalenna uleng Ramalangnge, degaga yakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala, maka jaminannya ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, sininna atassalatta mappura laloe. Sininna dosa-dosata mappura laloe, Naddampengi manengngi Puang Allah Ta'ala. Bahkan dalam hadis yang lain, makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadhana wa qama lailaha." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalangnge, wa qama lailaha, napatuoi wenni-wenninna uleng Ramalangnge. Makkeda Nabitta, iyatu tauwe mapaccingngi kayaumin waladathu ummu, mapaccingngi pada-pada toha apaccingenna anak lolo sulalonai ijajiang pole ko wettanna indo'na. Jadi iyatu makkokkoe, Pak, Ibu, mapaccikki tu. Jaminannya, Pak, mapaccing, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang dituntut hari ini adalah istiqomah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, tamanya-manyaiwi iyaro apaccingetta, tajagaiwi iyaro apaccingetta. Puraki tu pada laona puraki mabbangung ilalenna uleng Ramalangnge, Pak, Ibu, tajagaiwi iyaro bangunatta ilalenna uleng Ramalangnge lettu iyewe essoewe. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya parellui sininna iyaro nangnge decetta. Wettunna uleng Ramalang, Pak, mappatemma Al-Quran ki. Dena bekka sisemmi. Sekurang-kurangnya mungkin satu kali ki mappatemma Al-Quran ilalenna uleng Ramalangnge. Engka bahkan sampai dua kali, tiga kali, empat, bahkan sampai lima kali, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ye, apakah iyami nato mabbere jama okko masiji'e narekko Ramalangngi? Iyanatu nampai makkeda gurutta, anre gurutta, aja laloko naengka sompai Ramalangnge. Nigi-nigi tau sompai Ramalangnge, maka Ramadan akan pergi meninggalkan kalian. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi sembala Allah, sompai Puang Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi tau sompai Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala de nengka nasalaiwi atanna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya maka tu ega tau, Pak, massompa Ramalang. Iyami nalo massempajang berejama okko masiji'e nako Ramalangngi. Sakalinna purai malleppa tauwe pada salama, tadde tassiddi-siddi jamaahna masiji'e. Maka tujuannya ini safari, apa, safari Al-Amanah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, adalah untuk mengajak kembali. Ye, loi mapparingerrang, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, silessureng malebbiku engkae pada ria masiri Puang Allah Ta'ala. Ye, tabe. Engka siddi kisah yang diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Iyanaritu kisana seddie makkunrai pattennung. Iyaro makkunraie yasengngi Rotiah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kisah di zaman jahiliyah klasik. Engka siddi makkunrai pabbisnis yaseng Rotiah. Seluruh karyawannya itu perempuan. Tapi engka nengka siddi wettu, Pak, ini Rotiah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nakennai situasi kondisi ekonomi yang sangat sulit, sehingga napacat'i sininna karyawannya, alalena mani majjama. Dalam keputusasaan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mattennungngi. Carana mattennung, Pak, narekko ele'i mattennungngi, narekko tangassoi meloni salasai tennunna, jajini siddi kain, naengkia narekko arewengngi, ini Rotiah karena putus asa, nalella sitassiddi-siddi iyaro wennangnge purai natennung, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, gangkanna masola sipemeng kaingnge. Narekko ele'i, napammulai si pemeng tennunna, nalasi iyaro wennangnge purae nalella, nappa natennu pemeng. Narekko tangassoi, meloni salasai tennunna, naengkia narekko arewengngi, nalella si pemeng, nasolangiwi kaing tennunna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, gangkanna degaga nasoroseng sangadinna anrasa-rasang, degaga nasoroseng sangadinna takko, degaga nasoroseng sangadinna arogingeng, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah yang diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa." Nih hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, aja laloko nengka pappada siddie makkunrai mattennung. Di pagi hari mereka sibuk melaksanakan mattennung. Nengkia narekko arewengngi nasolangi tennunna gangkanna degaga nalolongeng sangadinna arogingeng, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe aya'e, Pak, mancajiwi agguruang. Iyewe aya'ewe mancajiwi pangaja lao okko idi maneng sininna umma sellengnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkada, luar biasa bateta makkasiwiang wettunna uleng Ramalang. Hampir seluruh ibadah salat lima waktu kita dilaksanakan di masjid. Hampir, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sininna amalia-amalia Ramadangnge berusahaki untuk passukkui decetta ilalenna uleng Ramalangnge. Tapi kadang-kadang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, setelah kita mendapatkan, ya, predikat takwa pole ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, pura malleppe tauwe, Pak, makkomo nalana esso, nala minggu, nala uleng, mappammulani isolangi taccedde-cedde iyaro bangunang decetta engkae pura ipapole ilalenna atuo-tuongetta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit demi sedikit lai kurangi. Sedikit demi sedikit lai solangi iyaro bangunangnge, nangnge bangunang decengnge engkae pura ipapole, Pak. Ye, mastahajjukki tengnga benni dengan deraian air mata di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita salat taubat okko yolona Puang Allah Ta'ala, mitti jewe matae maddara-dara atitta mangillokko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, amaseika kasi, addampengika, Puang." Tapi setelah Allah memberikan maaf kepada kita, labai uleng Ramalangnge, mappammula siki itinggalkan semua kebaikan-kebaikan iyaro engkae pura nangnge irintis wettunna bulan suci Ramadan. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabadai ladde iyewe aya'e, Pak, Ibu. Laiyala sebagai agguruang, laiyala sebagai pangaja. "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa." Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, tabe, iyaro sininna deceng-decetta engkae pura tabangung ilalenna uleng Ramalangnge. Sininna iyaro deceng-decetta engkae pura tabangung ilalenna uleng Ramalangnge, Pak, Ibu, aja tapappettui. Iye, tapatterui. Iya pale iyako de' nayulle maksimalkan sebagaimana maksimal kita di bulan suci Ramadan, jangan tinggalkan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya pale wettunna uleng Ramalang bekka telluki mappatemma Al-Quran, setidaknya di luar bulan suci Ramadan kita istiqomah untuk terus membaca Al-Quran dengan target apakah dua kali satu bulan untuk kita hatam Al-Quran, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kalau selama bulan suci Ramadan hampir seluruh sininna sempajang lima wettutta okko maneng masijie ipapole. Tapi ternyata di luar bulan suci Ramadan de' nayulle maksimal. Jangan pernah kita tinggalkan jamaah di masjid, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako de' nayulle full lima wettu mabbere jama okko masijie, setidaknya engka sempajang bere jamata okko masijie, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hal ini, sininna deceng-deceng engkae pura ipapole, purai itaneng ilalenna uleng Ramalangnge, aja nayabbeang. Jangan kita tinggalkan, tapi kita istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makkedawi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Engka nangnge ayat ubukkarengngi, Pak. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaika, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah." Sitongeng-tongenna tau engkae puadai makkeda, "Rabbunallah." Iye, Puang Allah Ta'ala mi puakku. Ini, Pak. Iye parellu itaneng ilalenna atitta, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. "Innal ladzina qalu rabbunallah." Sitongeng-tongenna tau engkae puadai makkeda, "Rabbunallah." Puang Allah Ta'ala mi puakku. Puang Allah Ta'ala mi wonroi suju. Puang Allah Ta'ala mi wonroi mangillau. Puang Allah Ta'ala mi usompa. Rabbunallah. Degaga wonroi suju laingnge. Degaga wonroi mangillau laingnge. De napuataka waramparang. De napuataka pangkat dan jabatan. Rabbunallah. Tapi Puang Allah Ta'ala mi puakku. Aga nasa Puang Allah Ta'ala? Summa istaqamu. Nappa wettunna pura napuada makkeda, "Rabbunallah," Puang Allah Ta'ala mi puanna. Mereka istiqomah, mereka konsisten, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Napannennungengngi iro ada-adanna, napakanessai iro ada-adanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga jaminanna Puang Allah Ta'ala, Pak? "Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ye, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika." Ri sesena tau engkae puada makkeda Puang Allah Ta'ala mi puanna. Kemudian mereka konsisten istiqomah. Makkaturu-turungengngi malaika'e lao okkoro tau engkae pappuada makkeda Puang Allah Ta'ala mi puakku. Kemudian mereka istiqomah, makkaturu-turungengngi malaika'e lao okko idi. Aga napodakki malaika'e? "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja namu maseleng, aja to namu masara. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Tapi icawa-cawa cabberu no, nasaba engka na suruga najjancingekko Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ya ko idi to mateppe'e, Pak, tidak perlu bersedih, hadirin jamaah yang dimuliakan. Ada itu bukunya Aid Al-Qarni, Pak. Ya, kalau kita baca luar biasa. La tahzan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sekarang pertanyaannya, makkedai nengnge Puang Allah Ta'ala jancinna ri sesena tau engkae Rabbunallah. Makanja ateka'na, Rabbunallah, Puang Allah Ta'ala mi puanna. Makanja tentuanna, okkomi Puang Allah Ta'ala suju. Makanja akidana, degaga nonroi mangillau sangadinna ko Puang Allah Ta'ala. Jancinna nangnge Puang Allah Ta'ala, Pak, tatanazzalu alaihimul malaika. Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, makkaturu-turungengngi matu malaika'e lao ri sesena iyaro tau engkae istiqomah. Sekarang pertanyaannya, iyako magai nano malaika'e lao ko idi? Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, iyako magai, Pak, iyaro malaika'e nakkaturu-turungeng lao ko idi? Saya waktu ikut, apa, mengaji tudang okko Pondok Pesantren Asadiyah Sengkang, Pak. Ya, yang diajar langsung oleh Anre Gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang. Beliau menjelaskan kalimat di dalam Al-Quran melalui tafsir Jalalaini. Makkedaiwi Anre Gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang, engka dua onrong nonroi turung malaika'e matu lao okko idi ri sesena tau engkae istiqomah, Rabbunallah, puada makkada Puang Allah Ta'ala mi puakku. Engka dua onrong nonroi turung, Pak. Tega iyaro? Yang pertama, pada saat kita menghadapi zakaratul maut, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Iyaro matu, Pak, naturung malaika'e lokko idi pada saat kita menghadapi zakaratul maut. Narekko mabbicaraki tentang zakaratul maut, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sangat jelas di dalam kitab Fi Ahwalil Maut yang ditulis oleh Imam Qurtubi. Makkedaiwi Imam Qurtubi, de nagaga cauressai seddie jama-jamang dalam menghadapi zakaratul maut, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga de'na cedde tau, Pak, ketika dalam zakaratul mautnya, pusai okko tengngana lalengnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mega tu tau, Pak? Iya, mega tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya pernah dipanggil oleh seseorang, Pak, untuk membacakan orang tuanya Yasin ketika zakaratul maut. Ketika saya bacakan Yasin kepadanya, tiba-tiba makanja pappineddinna iya nengnge tauwe, Pak, sakarat e. Tapi engka adanna napau, nakkatenni i limakku makkada, "Ustaz, tapalettukengngi okko anakku, wijakku, paddimonrikku, makkada aja lalo nolai lalekku, nasaba iya makkokkoe, Ustaz, sede wissengngi aleku makkada tega ka monro." Ini naudzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ri sesena tau engkae, Pak, istiqomah di jalan Allah. Ri sesena tau engkae Rabbunallah. Napuada makkada Puang Allah Ta'ala mi puakku. Degaga usompai saliwenna Puang Allah Ta'ala, Rabbunallah, okko ma Puang Allah Ta'ala. Kemudian mereka istiqomah. Baja sangadie, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ketika kita menghadapi sakaratul maut. Ye, engkani anakta terri, engkani wija-wijatta terri, bali bolata, keluargata, lakketta, beneta, massini nyawana mitaki, wih, pamadanni tomatoatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Semua orang yang ada di sekitar kita menangis, tapi iye idi tau ipamadangnge, Pak, micawa-cawa cabberuki, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya orang bijak mengatakan, makkada, tanra-tanranna tu tauwe narekko tau kanja, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, ye, ketika dia lahir, micawa-cawa cabberu manengngi tauwe engkae okko sideppena, alalena bawang terri. Tapi ketika dalam keadaan sakaratul maut, terri manengngi tau engkae okko sideppena, terri manengngi tau engkae melo isalai, naengkia alalena bawang micawa-cawa cabberu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, sininna silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang. Okkoro matu, Pak, naturu malaikae. Ye, di saat kita menghadapi besarnya arus, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tatanazzalu alaihimul malaika, makkaturu-turungengngi malaikae lokko idi. Aga napodakki? Napodakki malaikae makkada, "Alla takhafu wala tahzanu." Aja namu maseleng, aja tona mumitau. Iye, na luar biasa je tu, Pak. Tabe, biasa ki nakenna lasa ulu maggulu cenne. Iye, lasa ulu maggulu cenne lagi nakenna ki, Pak. Saya ingat, Pak, saya 6 hari 6 malam nakenna vertigo. Ya, vertigo itu bahasa kerennya. Saya 6 hari 6 malam kena vertigo sampai masuk di rumah sakit Arifin Nu'man Rappang, Pak, luar biasa. Iye, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkada ka ilaleng atiku, "Weh, siddi mani je ya baya si nai, amatenga mani je." Iye, padahal depa, Pak. Nappaki mapeddi ulu liwat ni selatta samatta melo na mate. Apalagi kalau betul-betul kita menghadapi sakaratul maut, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dalam keadaan seperti itu, Pak, engkai malaikae turun lo okko idi, aga napodangngi? "Alla takhafu wala tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Weh, luar biasa, Pak. Tappa napodakki malaika, kada, "Iya, aja namu mitau. Iya tu waramparammu, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Iya tu anakmu musalai, aja namu nawa-nawai. Insya Allah mattuju laleng, purani ipattentu lalenna ko Puang Allah Ta'ala. Wa absyiru bil jannah, icawa-cawa cabbiru no, nasaba engka na suruga pura najancinga ko Puang Allah Ta'ala." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala, pada laona, Pak. Tersesakki okko lalengnge, pusaki okko tengngana lalengnge, meloki melli aga-aga liwa-liwa setta na de' to gaga dui parikantong, tiba-tiba engka tau bantuki, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tiba-tiba engka tau bantuki makkada, "Weh, loni melo wantara ko, lo wita ladda iya tu boleh, oh, beli waseki kapang, loni mejolo lo panreki." Pada laona iyaro, Pak, tapi tensinrupa-rupai, Pak. Lebbi pa yase'na narekko malaika'e dalam keadaan sakaratul itu, kemudian engkai malaika'e lokko idi kada, "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Icawano, icawa-cawa cabbiru'no, engkana suruga pura napassadengakki Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat yang kedua, menurut penjelasanna anre gurutta almarhum Kiai Haji Abu Nawas Bintang, tempat yang kedua turun malaika'e lokko idi, Pak, adalah ketika jasad ini, yewe watakkaleta he, yassallikangngi tama okko ilalenna calori'na kiburu'e. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yassallikangngi we watakkaleta tama ilalenna calori'na kiburu'e, Pak. Iye. Tabayangkan nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, tellu mantaraki, Pak. Waramparatta, keluargata, decetta. Dua lisu, siddi bawang monro. Ipatamaki dalam kegelapan. Kemudian laitutuki, laitenreki tanah, dipejja-pejja, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dalam situasi seperti itu, silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala, lisui duae pangantarata, keluargata sibawa waramparatta, nengkia decetta meni sibawangengngi, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Dalam kegelapan, ipatokkongngi, Pak. Makanya itu tabe, saya sering takziah, saya sampaikan kepada jamaah, makkada iya tu tauwe, Pak, janasae, tau matewe, wettunna tu depa nasalai bolana, sitongenna nita maneng tauwe, Pak. Nita manekki. Iye, makkedai tu to matewe, de'mi nayangkalinga, makkedai tu to matewe tu, "Weh, ega patau ko bolaku." Iye. "Weh, magi na makaladde roa bolaku, engka manengngi je keluargaku pole we." Magi nengka makkoro to matewe, Pak, nasaba iyaro to matewe de'pa nasadar makkeda matei. Nasemmopi alena katulu-tulu, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ye, nasemmopi alena katulu-tulu. Iyapa tu matu nasadar tau, iyanatu nampai mappangaja. To panditata makkeda, mega mopa je tu tau matinro makkokkoewe. Makanya tugasta maneng tu, Pak, siselleki siteddu. Ye. Salah satu tugasta idi, Pak Sapari, iteddu i tauwe, kere. Oto ko je he, loko massempajang he. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba matinro maneng mopi, Pak, iyapa tu matu nasadar tauwe makkeda matei, narekko okkoni ilalenna calori'na kibburu'na, ipatokkongngi ko Puang Allah Ta'ala, nappa nagessa alena makkuehe, nappai sadar, napamila matanna, mapetta degaga-gaga nita, nakapesa watakkalena penno tana, nappai sadar makkeda he, deje pale ukatulu-tulu, mate tongengnga je pale. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya, Pak. Iyana naseng Puang Allah Ta'ala makkeda dalam kesendirian, Pak. Degaga tau isu bawang ilalenna kibburu'e. Tapi ri sesena tau engke istiqomah ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Ri sesena tau engke istiqomah Rabbunallah, Puang Allah Ta'ala mi isompa. Aga naseng malaika'e, "Tatanazzalu alaihimul malaika," makkaturu-turungengngi malaika'e lao okko idi, Pak. Aga napodakki? Nakkedawi malaika'e, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja namumaseleng, aja to namumitau. Malaikat Mungkar dan Nakir yang akan datang bertanya kepadamu, tania na iko mette, tapi watakkalemu maneng mani jawab i, nasaba deceng-deceng engkai pura mpapole ilalenna atuo-tuongemmu. "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja mumaseleng, aja to namumitau. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Tapi icawa-cawa cabbiru no, nasaba engkana suruga pura napassadiangekki Puang Allah Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuki pemeng, Pak, makkeda, banguna deceng engkai pura tapapole ilalenna bulan suci Ramadan, aja tasolangiwi. Jangan kita rusak sedikit demi sedikit. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iye, tapertahankangngi, Pak, sininna deceng engkai pura itaneng ilalenna uleng Ramalangnge. Eloni mai na kita tetap istiqomah untuk melanjutkan kebaikan-kebaikan itu. Bahkan kita istiqomah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nasaba makkedawi agamata, "Innamal a'malu bil khawatim." Iyatu matu yabbilangie, Pak, iyanaritu pole okkoi paccappurengnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, pole ko paccappurengnge, Pak, paccappurengnge mi yakkitai. Engkana kapang makkeda, "Iko makkuitu pale ustaz saja na tolo massempajang." Iye, de apa nakkuaro, Pak, seandainya le isai makkeda mateni ko tau pemengngi. Dena maga tapigo tapuelo, tapigo tapuelo, tapigo moi. Tapi degaga ketentuanna, degaga missengngi makkeda uppatta lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba makkeda matoi jaminanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, agi-agi mancaji hobbinna tasseddie tau, Pak, okko toi tu matu tangngana hobbinna mate. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko ipojiwi mabbere jamae, insya Allah narekko namaseki Puang Allah Ta'ala, okko toki matu baja sengadie tangngana bere jamae nobbi Puang Allah Ta'ala. Narekko okkoki decengnge ipoji pigau deceng, insya Allah okko toki matu tangngana decengnge napamate Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di setiap doa-doa kita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, aja tallupaiwi millauwi ko Puang Allah Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Illauki ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh Puang, baja sengadia narekko meloni mala iya taro-tarota ilalenna watakkaleku e, tannapodo okko ka kasi tangngana decengnge tapamate Puang. Nawillauwi Puang, willau allinrungengngi ri seseta Puang. Tannapodo aja kasi nakko ka tangngana jae tapalisu ri seseta." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labbiretta mana Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tannapodo nawarengngi Puang Allah Ta'ala rasa istiqomah ilalenna atitta. Nato mattonga-tonga, Pak, mattunru-tunru, lanjutkangngi sininna deceng-deceng engkae pura itaneng ilalenna bulan suci Ramadan. Aja naicarobiangiwi iyaro decetta, aja naisolangi iyaro decetta, depa nalai uleng, depa nalai taung, natappa masolang manenni, maruttung manenni bangunang decetta ilalenna atuo-tuongetta. Iyaro illau tennapodo nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Die, Pak, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mattonga-tongenni okko decengnge, mappada iye, Pak, ilanjutkangngi decetta. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, nadapini wettummu untuk lisu. Lisuno e atakku, nadapini wettummu untuk lisu. Dan di saat Allah memanggil kita, makkeda nadapini wettummu untuk lisu. Dan di saat itu, panggilan yang pantas untuk kita terima adalah panggilan yang indah, panggilan yang penuh cinta, panggilan yang penuh mesra. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.